Oh, ndimene zinalire. Okay, ndiyambe motere. Zokuwuzani kuti ndimakhala ndikuwapempha chiyambireni business limene lero ndibodza. Ngati ndimawapempha ndimakhala ndikuwafotokozera zinthu zapakhomo. Musayiwale kuti titangobwera ku Tanzania kale tangokhala masiku angati tinakhala 2 weeks tisakuyankhulisana m'nyumbamo. Ndimoja ndimakuwuzani kuti ndikamawawuza kuti ndiwo palibe chanama ndiyankha mwano. Samatulutsa ndalama amangonati muzidya zimene ziliponso mudzi pana ndinafika pauza asekana kuti chilichonse chimene chatha musandiwuzenso ine muzingopita direct muzikawuza okha. Akanena kuti ine ndimapempha data ayo kuwapempha kumene ndinapempha ndisiku limene timachokera ku Tanzania titafika pachileka network inanga simagwira foti tatera ine ndinalibe data ndinapempha analalata koma anandikhulira kuwapempha koko kunali ngati kachiwiri. The last time ndinapempha data I don't even remember foti kunyumba kuno kumakhala wifi ikati yatha kayiwo kulibe sindimapempha solo ku ijeni data ndimangozigulira ine pa foni pangapo. Chiyambire ndikupita ku shop ko ndimakhala kuti ndikuyuza wifi mesa ndimayuza data so every day ndimakhala ndi data mfoni mwangamo foti ndimapita ku shop kuti kumakhala kulibe wifi. It was a total lie kunena kuti ndimavutitsa ndikumapempha. Cause ineyo as much as I remember the last time ndinapempha data ndisiku limene timachokera ku Tanzania basi. Akanena kuti kuwapempha sindikuzoza kuti zinthu zake zina zitizo zimene angandinamizira kuti akhala papa kuti ndimapempha. Sindinapemphe ine china chilichonse bambo achisomo. Koma munthu uja ali ndi boza. Akanena kuti mfoni mwanga muli ndalama akakhala china silino anawo zozola kuti mfoni mwanga ine munali 1.5 million. 1.5 million. Mufoni mwanga amayi ine silino even namufotokozera kwa account wanga kunali 40,000 mmene silino amandiuza ndikumuuza kuti lero customer wandipya 60,000 ndimene ndakhanga ndi mufoni mwanga ndi 100,000 kainali 102 koma siku mmene mapempha data bamba achisomo nditi ndi 2,000 chakuti kuti kumfoni yanga foti anatenga nakagona nayo anali busy kuti alowe kuchanuku alowe ku Airtel Money kuti acheke ndalama kaya mpaka nenafika pauza kuti akapitiriza air block anali busy ku ya bank yanga kuti aone anakanika kulowa kuseko facha machani ma password koma mamuza silino kuti ine ndi 1.5 million and yet akuzoza kuti ndali kuti ndaoda katundu ku South Africa ndikuti apa ndomwe nazifika mandi ndinaoda 1 chakuti million imene ndagulisa masiku osewa angokhala kuti bambo achisomo ndaboza angokhala kuti ndaboza. Point number 2 ndonena kuti siku limene lija mutayankhula ine ndinazichepesa ndinalembera message ape pani paliponse pamene sindinachite bwino ndikhululukireni sitingamakhale chonchi pakhomo pano it's not good kwana angakhala anthu amene akutigwirira ntchito kuti tizikhalira kumango yambana chimveni mtima mwanu mundikhululukire nazichepesa ananditumizira inenso ndikhululukireni nakumenya mwakuti basi zatha we love each other no koma suti muone ngati kuti mtima wanga unati kuti uli mmalo ndinapanga zimenezozo mongogonja kutengera ndi mawu anu anthu amene mayankhulani kuti zichepese ndinazichepesa. Koma otherwise sikuti mumtima mwanga mweneyo ululu sindimaumva ayi ndimamva ululu kopsa chimene chimandipweteka kopsa ndimaboza yamikani boza amayankhula zinthu zonati nkhanija iwe ukamakayimva ululu wako amene mwina kaya kundimenya kumayana ndimenya kucha sindimva ululu oposa maboza amene ndimamva amene amandiyankhulira mukuona amayankhula boza lija losakhala bwino lija. Then nangochipanga chisankho changa from that day kuti ine yamikani sindizamupempha so chinthu ndamulembera message imene atandiyankha basi zatha anati anagula data akuti voice bundle tu ya voice tu ya calling ya pamwezi mpaka na 10,000 kwacha koma ati kugula data ya pamwezi kaya ndalama zingati koma kugula anagula chani koma maijeni atatu ndese ndinazione mufoni basi pogona waiona data ndinamayankha kuti itiyo data yake ndakutumiziratu ndikucheka message nkuyiona ndira nale ndisanaione komano ndemwagula mpaka na 10,000 sei ndinetu sindimakuyimbayimba makhozi bwanji simunagule yochepa uziyimba uzayimbira kaya ndachina mayigondo ndani nangotosha bwino zikomo kwambiri nangu wathokoze nomagona basi tikugona ali afuna ndigwire nauza kuti ine sindikumva bwino ndezimene mufuna zonse zitani sizitheka anangondisiya nkugona kuyang'ana kumbaliku ayang'ana kumbaliku mamawa ndangozuka foni yo yantimiri hero mwakaniza chimwene angagagaga chifukwa chani akuyankhula koma moseka ndendo akuwuzani andiuza kuti anthu mwakambirana zinthu zatha koma mwakaniza atu mazulu ineyo zinja zoti sindinayembekezere
moyo unandipweteka koma antimiri sindinaonesere nangwaza iyi antimiri sindikubva bwino ndapanga mauka nanamiza choncho ndapanga mauka ndeukuku kwakha ngati kwatupa sindikubva bwinoyi ndanamba mandifotokozera mankhwala mauka mwafotokoza zambirimbiri koma ndimanamiza zulo mmene ndimakagona ndangotenga padi kunamisira kuyika kuti akandifunsa ndinena kuti ndopanga period komano antimiri aja nditankhula nawo za mauka ayi ndesakuzwa mauka adisafunika mugonane fayona ati upezeka muzingopasirana ndathinka anakauzana kumene kujana ngasana atuma kuti azafunse kuti nakanizefa chani akauzana ndaona zulo tagona bwinobwino sana ndivutise koma ineyo khala pasi kuzimvera chisoni mwamva kuzimvera chisoni kuti is this how we are going to live no privacy in our family mulibiretu privacy ineyo loko zinachitika zonsezo kundimenya kuti sindinayimbire foni munthuyi sindinayimbire foni munthu nangu atenga kuti mavuto ambanja mwanga zinthu zina ndizingotenga mazi ndikumwa basi kumeza ndikanakhalanso kungokhalaso phe simukanaziwaso zoti kunoko kwachitika zimenezozo koma yekha anayamba mafoni kuyimbira china sitino nkhani kuyikulisa kuyamba kuuza anthu uno mavuto ambanja mwake wakanika akaiye kuwapanga sota kuti mavuto wandimenya yekha koma wamba kuyimbira foni anthu koma kumandiyankhulira maboza ambirimbiri nde isaname ineyo as of now kuti ndinene chilungamo moopa mulungu kaya muyankhula kaya mundinena kwa ine ndapanga decide yami sindizalimbana nayeso kaya kupanga chani ndizingomuyang'ana koma ineyo what I know he won't like the new me sandikonda chifukwa kuti anazolayamika nolongolola uja nangasakudana ndikulongolola ine panopa ndasiya kulongolola china chonse chimene angapange ndizingomuyang'ana ndizikhala kuti ndilibe nacho ntchito amdani panopa zomati wewe ndizingomuyang'ana komanso loko kuti ndinene kuti tikhazikane basi tizuzulane sizitheka ayi sizitheka zizipezeka basi noti zatuluka zakafika uko kwa antimiri kaya zakafika kuti ndakuli bwino chinthu ngati chandipweteka panopa ndapanga decision yonena kuti ndizingoziyang'ana mwina ndikhala ngati ino mene amakhalira sirino akakwiya pajama ngoti ndwi instead of ayankhule chimene chikumpwetekacho mmangoonera chinkhope kuti ali mmamudi ndi mmene nenso panopa ndizikhalira from now on yetu ndizingomuyang'ana komano even zizonena kuti ndifire kuti mamuna wanga uloko ndikamuyang'ana ndisaname ndilibiretu naye feeling ndilibiretu ndipo ndikamona ndikumakhala naye nkwiyo ndilibe naye chikondi so panopayi kwa iye kaya zamuthera koma kumakalemba pa Facebook I love my wife chanichani koma ineyo ndilibe naye uloko chikondi ulo pang'ono ngati mapanga mama mukanda ndimujendo zanji ndifuna chako kuti ndimphikira ndiwozo kusirapo akatero adya mama leronso ndafusa apa ndikukafikira ndadulutsa nkhuku yokuti adzadye mawa ine ndizingoonesesa kuti ndamuphikira koma naye kuchipindako thupi langa ndeli kukaniratu ndipo sindikufuna ndikomolo kuti andigwire mwina mtima wanga ukazazizira ukazakhala pasi futi ndingomona ngati munthu owukire munthu oti wandipanga betray nsaname fukuti yamikani amaziwa kuyankhula boza yamikani amaziwa kukuyipisa ndekha ndandija ndikamayifotokoza pamene ndinalakwisa ndimapaziwa ndimakita kufotokozaso zinachitika motere pamene ndinalakwisa ndinamuyankhulira mawu akuti even antimiri ndinawuza chilungamo sitino ndinamuwuza chilungamo ndinamuyankhulira mawu akuti komatu iyeyo amasiya zake azikambano za iweyo uoneka oyipisisa mapeto nde ineyo ndafika povomereza kuti I think ine ndinoyipa abambo ajanda abwino ineyo ndizingwayang'ana pakadali panopa ndizingwayang'ana panopa ndanguzuza kuti I think ndiphunzire no kudekha zinthu zina kumangotenga kapu yamazija ndikumwera kuziyang'ana otherwise saname sindikwanitsa mangofuna kuonjezera kuti ukamamva mafeelings okuna kuti ine amene iyo zimene akupanga sizo ndisangalatsa interest ndilibe ndingolankhula ere mwakuti uziwa kuti amene iweyo ndi satana safuna pakhomo pakhale mtendere satana kwake ndikupha ndikuwononga ndiye kuti ukugonjera m'manja mwa satana koma iwe mafunika satana uja maganizo amache akamabwera kuti achoka satana ineyo ndifuna nditenge maganizo amangu amene akukupanga kuti ineyo chichi akupasa tinzeru tomapeza tizifukwayo amene ndi satana afuna akuyalule ndi akakakuponya uko ndiye m'maso m'mayera anu zimezi ndimapangiranji iyi inali nkhani kuti ndikanapanga mwakuti sindikanapanga mwakuti bwezi ndili pakuti mukuona ndezi ndingofuna ndikuuze kuti amene akumakupasa timaganizo timene totoyipato ndi satana
kwake akufuna awononge atere apambadzule. Pamene Mulungu kumwamba safuna zimenezozo. Ndiwe umafuna uzipanga konka maganizo zoyipa ngati zimenezo nkumakhala mu chilungamo cha Mulungu. Chifukwa chimene chipambano chimakhalamo. Koma ukanitsanzira satanayo, satana kwake umadzafika podzidzimukano kuti amene ndimapangano izizo kuti ndinali ineyo. Kudabwa kuti kodi ineyo ndakafika kwandifikitsa ndani usadza kuti ndiweka. Ndeni mangofana ndingochita kuti maganizo amenewo satanayo muchite konka kuti ineyo apapa sinditsata maganizo ako ine ndikupanga chiyanjano apapa ndipo ndipambana. Ndipanga zimene Mulungu amafuna chimene chikukhala kwa mtendere pakhomo. Koma amene akubweretsa tinayo usamudabwe ndiye mweyo satanayo afuna no pakhale mapokoso ifasa mapokoso ndi amene satana amakonda. Mafuna kuti ndikululire. Kulankhula kuti ndinena kuti munthu umangonzolowera mmene alili. Ndi momwe wamuziyaso ujeni iwo palibe munthu amene amana kuti ndi wolungama. Pamene wayankhulira apapa ukuoneka ngati iweyo ndiye sulakwitsa basi iyeyo ndiye wankupeza mafotso okhaokha. Nzimene wamuziyaso ujeni awo tonsefe ndife anthu ochimwa timachimitsa pena pake. Inde bodzalo ndi limenelo mwina ndi foti yake imeneyo. Basi munthu umene umakhalira kuti ine ndili ndi munthu otere pakhomo ndi mmene umafunika kuzizolowera. Ine ujeni monga mmene timachitira panopo timakhala ndi ujeni tikungofotokozatu timakhala ndi mwana uja timaona vuto lake ndili akutipanga chipongwe umu akutere koma timankonda mmene alili. Mwina nonse amene mukumvetsetsa timankondabe kakhala nali choncho. Kaya umva kuti akakutengera kanthu kata timankondabe. Nchimodzimodzinso iwenso mmene ungakhalire kuti no iye amugujene bambowa amatere ali ndi vuto ili ndili basi wenkuziya kamizo ndi amunanga ndimene ungakhalire. Sikuti ukapena wewe ukakhala kuti sunapeze ukatere ndi kuti paliso munthu wina amene ungampeze kuti alibe vuto. Hayi alisamakani mavuto ndithu. Ndi munthu utu basi. Ngakhale iwenso kukuwerenga uliso ndi mavutoso. Sikuti kapena ungane kuti ineyo ndithu ndimatere woyipa ndi uyu. Hayi kumbuyo saona sudziona weka. Atonsefe ndine ndemwe ndi ndivutoso. Ndiye chimene chimafunika nkungoziyang'ana basi mamunanga ndiye mweyo. Basi ndi amene wakupatsa Mulungu ndiye mweyo. Ndi amene ukukhala naye. Tsopano osati kuchete wokunenayo ndi wabwino koma osakhala ukhalire kuti basi no kukhala kuti nungokhalira choncho ndikamamuona basi mwakuti izo ndisizoona. Ukatero ndiye banja lomulita. Kaya ukanena ukoko izozo nzongoka kukambirana kuti palitu vuto ili ndiye pamene muna mwake zimezo ndiye kuchita kunzudzula pangani sibuno kama ndimvera ndikuti kunzudzula zimene akulakwitsacho kuti chilichonse muziti mukatere mudzikanena kwa kujeni kwache mwali ano izozo ndiye kunzudzula. Komano kuti zambiri zikambane nyumba mwanumo kumosangoti chisadziwe cha kunyumbako izozo ndiye kulongosola. Munthu alesera amathoba izika murumu zinthu zikamachitika. Mwina maluzi onso akakulaso munthu kuganizaso kumakhala koperewe. Ndiye izozo chimene ndimatunena icho kuti basi kungomuyang'ana mmene alili. Sikuti monse makondana muja kuti mavuto panalibe. Umatha kuona uyamalakusapo. Sikupalibe munthu amene amakhala ngero kuti amakhala perfect muzonse. Ngati ukuna kuti ine kulankhula sinzira nkhula koma usakhale kwa milandu. Chifukwa mukakhala kuti ukhale kwa milandu kuti akatere madziro sindikufuna mwakuti ndiye muli khalaso banja. Ndiye ndi banja asonanga. Ndiye banja ndimene kulika nalo ndiye pena pake udzampanga drive munthu kupanga zinthu zolakwika. Izozo ndiye mukatero ndiye kuti aposo ndiye siziyenda basi nkhani zonse nthawi zonse tizimverano inuyo. Aliyense basi uko kuli nkhani zakutere uko kuli nkhani akutere pamene anthu onsewo mavuto sako apeza. Ayapo mpofunika kuyesetsa basi kunkonda mmene alili. Komano pamene kuti apa sipa kundisangalatsa ndiye kutiuza kumufotokozera kuti kodi zimatere ngati apatu apa sisi pali bwino. Pamene kwati pavutapo. Hayi kwafunika basi muyesetsa kukhala bwinobwino. Nanga ngati mukutera ano ndi maere stages mwakhala zaka zingati.
kofunika basi kuzolowerana anthu onsewa ndithu agalira kuzolowerana komweko sikuti kapena amati akakhala kumati awa amapanga zabwino izi aya amakhala ndi vuto lawo vuto so lakuti muna make kumaliso bola limene kulona iwe izinso ndangolankhula eti koma ndikamvanso kuti mawu amene ndalankhula ine ena kaya kupita uko ukuwalankhuliso zina ndesi bwino chifukwa iwo anakuti basi nanga ndikufotokozani nkhani koma sotiso ikhalenso nkhani kuti muzikamulankhula soyamikani ndati ayi ndamva ndezi ndakuuza so ine sindingakubisire iweyo kuti ino ndalankhulana nawo ndiyewe ukatere sikuti kapena alankhula ndine ukapezekenso mavuto ku nyumbako apa ndiye mundi ndizikhalanso bwino ngati fapena abe uzimvetserere kuti no iweyo upangeza kuti upange manage mavuto amenewo alese amakhati mavuto ake pakhomo eti upange manage mavuto amenewo amene aliwonse amene angape yesese aliyese andi mavuto pakhomopo amafunika basi kuonetsa ukulu wako kuti kodi kukhwima maganizo kwanga nkotani palibe munthu amene alibe mavuto pakhomo pake koma kumangoti basi Mulungu mavuto amene andipatsa ndi awa ndipirire ndimene anthu tukhala tummakomo ndinenso mavuto ndinawo pano ndithamange kusika kaya machesi ndipite ukuye nditere nenso mavuto ndinawo pamenepo ukakhala ungoti tapangani chakutiyo sema ikubwera aliyese pakhomo akamakhala ndithu kena chake sichimalipecha kuti ichi motere ndiye umafunika iweyo ukhwime maganizo mavuto amene amatipatsa ngosiyanasiyana iwe usonyeze kukwapirira otherwise palibe pakhomo pamene sukapeza mavuto ndiponso tingane kuti si mavuto amenewo ndiye kukhalako kwawo kukhala kwa dziko lapansi ndiye kumeneko anthu akamadyetsa keke uja keke ndi ameneyo amati pena kutsekemera pena mchere pena chani ndimene momwe chifaka amadyetsa keke uja ndiye anthu ambiri akupitirira zitizo akukhala mmene momwe kumachita kumasonyeza maturity yako iweyo ukamalephera zinthu zina zoterezi ndiye kuti maturity suli mature adito si wokhwima maganizo